Salut à tous, on va faire un petit stream tranquille en 1v1 sur Rocket League. On va voir ce que ça donne. Tranquillement. Moi j'espère que vous ça va bien, ceux qui seront là ou qui sont là même actuellement. Ouais, c'est la première game de la journée, ça serait peut-être bien qu'on la gagne. Oh bien joué, il a calé un tir. Je pense pas qu'il aurait su faire ça. Comme quoi hein, on apprend tous les jours. Allez, faut pas jeter, faut être là, présent. Ah non, j'ai pas de boost. Bon, au moins il est bump. Là, il perd la balle, c'est bien. Et là, moi, je suis un gros gogol. Pourquoi je l'ai tenté? J'aurais pas dû la tenter, celle-là. Oh non, le pire rebond. Vas-y, bully-moi aussi, on ne dira rien. Allez, nice. Baited. Hop, 1-1, on égalise. Allez, let's go. J'ai très mal joué, mais c'est faisable. Bon, alors, qu'est-ce qu'il fait? Il fait un contrôle bof. Là, je sais pas où il veut aller. Au moins, il est bloqué. Hop, ça repart chez lui, c'est bien. Hop, ça c'est bon, c'est contrôlé au moins. Ouais, j'ai fait une passe. Ouf, c'était close ça. Moi je pensais que je l'avais bien eu là, et non, j'ai trop ramené. Dommage. Au moins c'est rentré. On n'a pas perdu, on a mis le but. Vas-y, tente. Ça c'est joué safe. Voilà. Là hop, elle est tranquille, c'est chez lui. Je suis pas à m'inquiéter. On va mettre un petit coup de pression. Hop, ça retourne derrière lui. Il est pas en bonne posture pour la jouer. Oh, vas-y, j'ai mis ce clic encore. Tu m'auras pas, tu le mettras pas. Ah, peut-être au bout d'un moment, si. Oh, bien joué. Je pensais pas qu'il était là. Je croyais qu'il avait fait un tout droit qui était parti. Non, bien joué à lui. Allez, hop, petit kick-off goal. Ça fait plaisir. Je suis obligé de la mettre. Non, on va pas les laisser. Ce serait bête.
Ça faisait longtemps que j'avais pas mis un comme ça juste. Oh bah oui. Pareil hein. Il en met un, j'en mets un. Voilà. Ouais, vas-y, j'ai trop misclick. Oh, c'est dommage ça. Une patate que j'ai envoyée. Bon, alors ça par contre. Et hop là, vas-y, bien joué ça. Mon tir il est éclaté, mais bon. La double save qui met tellement bien. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Je suis très content de gagner parce que je pense à un platine honnêtement. Et que je suis nul en 1v1 et du coup bah, je suis très content de le battre. Oh, j'ai cru que j'avais le reset. Ouais bah tiens. Non, ça c'était débile de ma part. J'aurais dû même pas prendre le boost, aller direct au goal. Ouais, je me suis senti pousser des ailes une minute de la fin. Et hop là, ça c'est de la maîtrise. On place bien sa balle. Ah, il veut pas quitter. Bon, il se dit que c'est faisable encore. Hein. Et le pire, c'est qu'il a raison. Hop là. Bon là, c'est fini là. C'est fini là, monsieur. Faut quitter là. 3 buts. Nice la win. Et je suis sûr que je viens juste de battre un platine en vrai. C'est ça. J'ai battu un platine 2, je suis content. Mais en vrai, mine de rien, t'as beau être champion en 2v2, un platine en pur 1v1, si tu y joues jamais, t'es mauvais. Le 1v1, c'est un truc à part, c'est... Faut jouer dessus. Je sais pas pourquoi j'ai fait ça, mais bref. Et voilà. Allez tiens, prochaine fois tu arrêteras de bully. Je te double fuck. Nice. Hop. Après un bon 50. Voilà, par contre j'ai pas de boost, donc ça pue du boudin. Bon. Celui d'avant était quand même plus fort. Oh vas-y. Merci. Ah loser. Allez. Là, hop, il va pas.
Et voilà. Eh, tu fais une passe. Moi, je la joue. Oui, c'est vrai que lui, comparé à celui d'avant, il est vraiment éclaté. Je pensais qu'il aurait loupé au final. Hop, hop. Il met crochet, il met crochet. Hop. Ouais, c'est la samba. Ouh, t'as mis un but parce qu'il y avait personne au goal. En plus, il a galéré à la mettre. C'est ça le pire. C'est qu'il a galéré premier degré. Ben voilà, hein. Bien vu. Bien vu. Allez. Hop là. Il passe souvent quand même à côté. Bah, moi aussi là, apparemment. Non mais par contre, si lui me bat, je vais pas aimer. Parce que lui, il est vraiment nul quand même. Mais vraiment à un point extrême. Genre le gars d'avant, il me bat, bon, un peu les boules, mais... C'est la vie, lui... Elle est pas dedans. Pas grave, moi je lui prends les boosts. Ah, tu l'aimes pas trop celle-là. J'ai cru l'avoir eu. Non. Merci. Bon, c'est pas grave. Elle touchera le sol, forcément. Voilà. Et voilà, petite win quand même, avec un petit coup de pression. Honnêtement, j'ai cru que j'allais perdre plusieurs fois, mais bon. Mais, toujours le respect, les mecs. C'est bien. Hop là. On a rebattu un platine 2. Je suis vraiment content, c'est ça qui est hallucinant.
Oh, il est rapide lui quand même. Non. Non. Pire truc ça. Le kick-off qui rentre direct. Wow. Wow. Il est trop fort. Il m'a fake. J'ai cru qu'il allait mettre une grosse patate. Il a eu raison de pas la mettre. Lui, il est pas platine. Lui, c'est un vrai platine en 1v1, mais par contre, à mon avis, il est beaucoup plus fort que. Parce que moi, je suis vraiment mauvais mécaniquement. Les platines sont très mauvais mécaniquement. Alors lui, mine de rien, quand même qu'il y a une double tape. Et je sais pas faire ça, pourquoi? Je voulais chercher le bump. Il me restait que ça à faire. Elle est pas dedans. Ah si. Non. Gros schlag. Oh vas-y, mais je crois que je vais être un pote à Fury moi. Je vais chercher un marabout et il sera réglé. Mais non! Par contre, tu pourrais lâcher un merci quand même, mec. Tu m'éclates. Montre-moi au moins que t'as un peu de respect. Allez, bonne soirée. Bah si, t'es meilleur, faut l'avouer. Faut toujours être honnête. Il a été meilleur. Voilà. C'est comme ça dans la vie. Il y en a qui sont bons et d'autres beaucoup moins. Bah lui il a été bon et moi beaucoup moins. C'est comme ça.